Mustakan padaming OFW. Ano san tayo trabaho dito balasi tao para masakbayan digiti anak tayo kenti pamilya. Agyaman kam unay kada kayo. Siyak ni Ben Bautista kaduak ni Jake Aguilar, Manipuriti, California, Tubo Tilawag City. Karate di Sonata para kada kay amin nga sangapada. Sa dinuma ayan mo ita UAE wenno Amerika amok nga agsulikan tulad ka isidong Pilipina nabayagi kaagdam Canada Hawaii kunkunada nga isla amok nga agsublikan tulad ta sibay dagiti napapatagken ka dagiti surat di da marantayan nalawa ataaw anak babaetan nalaos na iliw ay inkaleplepan ayat mula makalungaw ti pamilya narang ay mang jayan mo Japan Hong Kong, Saudi kapag din namagan agsublikan tulad ta tinaggapuam tawan kastay bukod mo pagilyan dagiti surat di da marantayan nalawa ataaw anak babaetan nalaos na iliw ay inkaleplepan ayat mula makalungaw ti pamilya Wen kapsat ko yan tayan anos to paragtrabaho tayo dito balasi tao gapo malayang tumasakbayan ti pamilya ken digiti anak tayo agad alas tayo kakapsat ko sa niweng mi para kada kayo sapay kumala takayat yo dagiti surat di da marantayan dalawa ataaw anak babaetan nalaos na iliw ay inkaleplepan ayat mula makalungaw ti pamilya dagiti surat di da marantayan nalawa ataaw anak babaetan nalaos nga iliw ay inkaleplepan ayat mula makalungaw ti pamilya nalaos nga iliw ay inkaleplepan ayat mula makalungaw ti pamilya kastay ko na akong kabsat ko gananos ka bumakasyon tayon nawit tayon yung probinsya tayo managapuan okay nagyaman kami apo nawit tayon yeah bakasyon grande